Grupo Cero Televisión. Escribir hasta romperme las manos escribiendo. Si somos más, podemos ser mejores. Mira. Comparte en tu Facebook. La familia. Una sonrisa. Padre. Acá está. Está toda la familia. Ah. Mira. Vení. Mira. Ya. Acá está Alejandra. Qué lindo libro este, ¿eh? Qué edición. Es una edición bárbara, de primera. Que... Este lo hizo... Marcelino. ¿Qué? Marcelino, ¿no? Marcelino. Llanto del nacer. ¡Ay! A mi hija Alejandra. Antes de que nacieras, el mundo era una flor que te esperaba. Cuando hiciste el primer movimiento, en la penumbra del vientre de tu madre, toda una gran ciudad del sur americano se movió tranquilamente a tu compás. Antes de que nacieras, el mundo era una flor que te esperaba. Los hombres, las mujeres, las naturales caricias de la noche, el sol doliente de la pampa húmeda, se reunieron para elegir tu nombre, Alejandra. Detuvimos la vida para verte nacer. Todo en nosotros, día y noche, era poesía. Los más fuertes guerreros de la época, los jefes indios sublevados y yo mismo, detuvieron la guerra, el ruido de la guerra, para no perturbar la delicada música de aquel primer poema, tu bajido inicial. ¡Ay, qué bonito! El mundo, pequeña y bella flor que te esperaba, se hizo jardín radiante, multiplicando los colores. El movimiento de tus ojos detenía los tiempos, abriendo nuestra vida a un mundo diferente. Cuando apenas hablabas, la continuada guerra nos expulsó en bandadas del verde paraíso. Montados en mis versos, llegamos desfallecientes, casi sin esperanzas, a una tierra de paz. Comimos y bebimos los más dulces manjares y también las agrias constelaciones del dolor. El mundo, pequeña y bella flor que te esperaba, se hizo jardín radiante multiplicando los colores. Tú crecías hermosa, mientras la vida se transformaba en mis palabras. Mis versos crecían hasta alcanzar la inteligencia y vos volabas segura entre mis versos hacia el brillante porvenir que hoy festejamos. Después vino a tu vida tu poeta. Y las delicias del verbo hicieron tu camino. Te solté de la mano cuando supe que eras del mundo para el mundo. Y aún, antes del esplendor, antes de que tus versos grabaran en la historia tu primera inquietud, vino para nosotros el dolor del siglo, la muerte. Vino a poner delante de tus ojos la vida. Y fuiste, a pesar o a causa de tu juventud, sabia. Lloraste hasta alcanzar la voz con tu tristeza. Apartaste de todas nuestras vidas con gesto delicado a la señora muerte. Te dejaste llevar por las palabras y con alegre y dulce fe, llena de amor, te fundiste con pasión a la poesía. Y hoy brindamos por ti, bella Alejandra, por la serena inteligencia que viene del futuro. Y no solo por ti, sino contigo quiero brindar por todos los presentes. Lleno las copas nuevamente para brindar por todos los amigos y las lejanas tierras y todo aquel que quiera ser dueño del amor. Si te he pedido, hija, tan generoso brindis,
Es porque quiero ahora que todos juntos, mis versos, la inteligente y bella Olga, tu esplendor, la fuerza de Cecilia y Antonio, la vida plena de Fabián y Manuel, la sonriente abuela, los olvidados, los amigos presentes y aún aquellos que no existieron nunca, juntos, te digo, levantemos lo más alto posible nuestras copas, lo más alto posible nuestra voz, lo más alto posible, radiante poesía, para brindar por Pablo, porque nuestro pequeño Pablo amado lo deseaba tal cual está ocurriendo hoy. Gracias, Alejandra, porque hiciste del mundo a aquella pequeña y bella flor que te esperaba, esta selva radiante, multiplicando los amores. ¡Bravo! ¿Qué hace Margot? ¿Qué es Ceci? Ay, pero qué puta. Como elefante triste. Deseo hacer el amor en el terreno. Como en mi tierra hacían los sin tierra. Se reclamaban los unos a los otros y ya no había amor. Hacer el amor, me digo, con determinación, con cierta alevosía, como le pasaba a las mujeres de mi pueblo con sus amores únicos. Hacer el amor hasta romper el equilibrio que me permite amar, como las flores que agonizan, quemadas, rotas, por el mismo sol que les dio vida. Ahora, en esta lenta mañana de verano, quiero que el viento produzca ese sonido agudo y desgarrado del amor sin barreras. Como hacen el amor las mariposas, donde gusano y alas se juntan para morir. Hoy quisiera practicar el amor bestial, como los cerdos hacen, y las gaviotas, y los vampiros quietos, y las vacas, hembra y macho, animales en celo, sin palabras. Y un día dije, hoy quisiera amar todo lo que pasó, y mi vida se llenó de muertos. Confieso haber sido como ellos. Llegué a gozar sentado en una silla, quieto, sin alma, esperando un verso. Y después me gustaría amar de país a país, de océano a montaña, y dejarme caer como los soldados que mueren abrazados al arma que los mata. Tengo que amar, me digo, tengo que amar, como aman los jóvenes en primavera, sin importarles nada, burlándose del mundo. Me gustaría, ¿por qué no?, hacer el amor, tendiéndome en un verso, como las letras, las palabras hacen, y me pongo celoso porque no puedo tanto, y lloro como una mujer, lo que defendiendo como hombre no sirvió para nada. Eso es lo que le dice la madre del último visir árabe en Andalucía, ¿no? En Granada. La madre lloró, el tipo, y el tipo dice, ahora lloras como una mujer, lo que no has sabido defender como un hombre. Oh, qué madre, si creemos. Me cago en Dios. Mi mamá hubiese dicho, mi lindo nene, querubín, no pasó nada. Perdiste varios kilómetros de tierra. ¿Y qué es la tierra? ¿Qué es la tierra, hijo? ¡Ah! ¡Ah!
amar. Hoy me dejaría amar. Sería el hombre muerto vivo que la mujer desea. Quedarme quieto, digo, atarme sin más al porvenir. Besar la boca que besa el universo y apagar la luz. Hoy es una tarde calurosa de verano en Europa. Y quien se lo imaginara no hubiera podido nunca imaginarlo así. Sentado y escribiendo. Haciendo el amor en las cloacas de mi ciudad. Conociendo a fondo la vida cotidiana. Amor y odio se parecen. Amor y odio se parecen, gritaba el condenado. Y se abrazaba con ardor a sus propias palabras y amaba todo lo que no podía ser y caía, se dejaba caer sobre su cuerpo. Así quisiera amar, así quisiera, con el alma partida de soledad, sin que nadie me vea llorar por lo perdido, como elefante triste que no verán morir. ¡Qué lindo, mamá mía! Los elefantes son así, ¿no? ¿Eh? Los elefantes no hacen eso. Que nadie les ve morir a los elefantes, ¿no? Los elefantes mueren solos, sí. Pero nadie les ve morir, van como a un lugar, a un cementerio. Van al cementerio y... Pero solos. Bueno, la verdad, si te morís, jodete, le dicen los otros elefantes. Más europeo últimamente, no tan turca. No, no es exactamente un cumplido. ¿Qué? No es exactamente un cumplido lo de europeo. ¿Sí? ¿Así? ¿Ah, sí? A mí me gustan las europeas desde chiquito. Mis llantos a mis hijos Jorge, Fabián y Manuel. He roto tantas brisas con mi llanto. He llorado romper hasta el mañana. Y rompiendo la mar lloré bravío. Y el mundo conquisté con este llanto. Llanto de amor, llanto de furia, tonto llanto. Clavado en el dolor ajeno, lloré de espanto. Abierto a mi dolor, vidrio lloraba. Te amaba tanto que hasta de amor lloré. Y luego las vendimias, el vino turbio, la lágrima rubí, diamante enamorado, tu cuerpo como caído, pero volando. Cada llanto me recuerda a un amor. Todos los llantos, solo uno, llorando. Arranco de mis ojos las últimas perlas y me las como para seguir llorando, llorando como un buey, vaca, ternera degollada. Aljibe desterrado del agua, lloro estos hierros viejos, óxidos, lloro. Yo veo que cuando las vacas van al matadero, se resisten. Yo cuando era niño pensaba que iban tranquilas, que nada, van atrancadas, van. Aljibe desterrado del agua, lloro estos hierros viejos, óxidos lloro. Lágrimas quejumbrosas rotas por el amor, como salidas de un bandoneón herido. Bella lágrima oculta me la guardo, por si algún día alguien la necesita. Entonces, aunque la ame, lloraré esa lágrima.
y esa otra lágrima desnuda que no desea abandonarnos para ser llorada una vez más. Amor de lágrimas, llantos de océanos, cataratas de perlas desaparecidas, majestuoso río cayéndose en mis ojos. Lágrimas del alcohol, vinagre, envenenadas, lágrimas del odio hasta el asesinato, húmeda mortaja de cal ardiente, ojos desorbitados por la sorpresa de verse ardiendo, vivos en la cal. ¡Opa! Era una lágrima fuerte la que lloraba, lágrimas de una guerra, una muerte violenta, lágrimas trágicas del exilio, hijo, padre, madre, todo el mundo llorando. Había en ese instante lágrimas a montones. A veces, para recordar haber sufrido tanto, llorábamos y llorábamos, más sin motivos. Era un llorar abierto, tenía ritmo, música. Cuando llorábamos por nada, cada lágrima tenía compasión de sí misma. Al caer, lo hacían con delicadeza, con elegancia. Nunca terminaban de caer. Y era hermoso verlas danzar de amor cayendo sin caer, suave danza del sexo. Vinos oscuros, licores aromáticos, mares embalsamados en los ojos, maremotos retenidos en la mirada. Vengo desde el centro mismo del agua a llorar un dolor tan grande como el mundo. Hay cosas que no dejan esperanzas, son cosas como hielos frente al sol, como querer encontrar en un mar ajeno, como querer encontrar en un mar lejano, traído por las olas, aquel beso de aquel amor perdido donde aún no habíamos aprendido a llorar. Hoy lloraré las cosas no lloradas. Un amor, una muerte, aquella embriaguez, músicas del dolor, llantos amados, tiernas agüitas de la infancia, lago escondido entre los árboles, donde los enamorados se ahogan de llorar. Lágrimas como piedras despeñadas, montaña caída sobre la belleza, seda perforada por las balas del tiempo, tapándome los ojos, ya cerrados para dormir. Una pequeña lágrima atraviesa el porvenir, arranca un ojo de la noche y lo aprieta con fuerza contra su corazón, y la noche comienza a llorar. Lágrimas de un continente perdido, llanto mujer, laberinto, agua sin retorno, perdida luz, hambre sin saciar, abierta. Lloro este verso ahora porque termina el canto. Agua de mí, por mí, para mis cosas, ese dolor de mí, del universo en mí, llanto llorado, escribo en el poema por una muerte en mí que se repite. Mira este autorretrato de Pardaguacha. Sí. Qué lindo, ¿eh? Precioso. Wow. Se reconoce, ¿no? Sí. Qué bueno ese poema, ¿no? El centro del agua. ¿Qué? En el centro del agua se metió el tipo. ¿Querés leer? Llanto del poeta a mí mismo. Se solía decir: este siglo no será posible. Sin embargo, rompiendo las barreras de la historia, y porque ella lo ha deseado para mí, aquí me tenéis. Yo soy un hombre.
un hombre masculino, atravesado por el sonido de su voz abierta. Mujer, mujer del pan y las caricias, de las revoluciones y el trabajo duro. Una mujer construye la tierra donde vivo, el mar, la plena, rotunda libertad del mar. Ella construye para mí el vuelo de los pájaros, palabras y mujeres permanentemente, pero no por mi gracia, belleza inteligente. Una mujer, la poesía, sostiene con su deseo inagotable infinitas mujeres y entre todas al viento hacen de mí esta sustancia incandescente. Un fuego que viene de la letra y va a la letra, un fuego, una pulsión, y ella abre sus nalgas y sonríe, y un tiempo se detiene en las pupilas del amor, y violentas canciones de cuna nos dejan sin aliento, y el hombre vive y muere y ya no sabe qué decir, y la mujer toca un violín, silencio, interminable, y se deja caer entre nosotros, tal vez benéfica, tal vez desesperada de tanta soledad. Lo cierto es que se deja caer entre nosotros y tiñe con sus movimientos afines al poema toda vida oculta, toda tristeza, la soledad, con la misma luz de los grandes milagros, para que todo brille con la ilusión del amor, manantial para el sediento y el incrédulo, ella es la fe. Mujer, mujer, escándalo que se apodera de mi ser, de todas mis palabras, de mis versos más altos, y en esa cumbre del saber humano, cada palabra, todo poema, sangra con tu presencia. Hay hombres en el mundo moderno, hay hombres, hasta yo vivo en el mundo moderno, pero la mujer tiene secretamente guardada una energía inexistente para el hombre. Por eso busco en ella, poeta incorregible, lo perdido, lo nunca hallado, lo imperfecto que nos hace sublimes. Por eso busco en ella, y ella que lo sabe hace más de 3 siglos, no deja de producir pájaros en todas direcciones, mujeres, palabras, algunas para mí, el resto para el mundo, si existiera. Una mujer, yo soy la noche, me decía, y la noche es una capa de visión caliente para la soledad del poeta. La noche y el poeta juntos, única manera de atravesar la nada del invierno, y se apretaba a mí con ternura, y yo al borde de las lágrimas, para verla contenta, haciendo con su deseo el universo, me oscurecía. Una ella me ama y me consuela, quiere aprender de mí lo que ella me enseñó. Otra me muestra todo el día lo estúpido que soy, buscando todo el tiempo por todos lados una vida, cuando en ella late con frenesí una vida imposible. Desde mucho antes de encontrarnos, de conocernos, antes de partir... Late una vida imposible, sí, desde mucho antes de conocernos, hasta que te parió, lea bien, che. Para otra me muestra todo el día lo estúpido que soy, buscando todo el tiempo por todos lados una vida, cuando en ella late con frenesí una vida imposible, desde mucho antes de encontrarnos, de conocernos. Antes de partir, habló de la mujer, construyendo su vida y su alegría. Una mujer teje ese sueño, ese destino. Y yo, que soy un hombre de verdad masculino, porque ella así lo desea con fervor, me levanto a la mañana y se lo digo. Allá voy, señora, tras el latido frenético múltiple de tus deseos. Aunque no te des cuenta, aunque nadie lo crea, estás en mí, iluminada, estás en mí. Y cuando hacemos el amor, ella recuerda, qué mal te comportaste con esa coma en el cuaderno del domingo. O bien,
los verbos singulares atrapados en una adjetivación inconsecuente. Yo la dejaba recordar tranquilamente y aprendía todo lo que podía, pero no tocaba nada, dejaba cada cosa en su lugar. Esa promesa era el fundamento sencillo de nuestro gran amor. Ella me lo daría todo, todo, pero yo no tocaría nada. Yo soy un hombre masculino y vivo atravesado por ella en mil pedazos. Todo lo que ella quiere encontrar en mí lo coloca ella misma delicadamente en silencio. Y después ama con frenesí todas sus virtudes. Y yo me dejo llevar por el haz de luz de sus deseos y no dejo de amar lo que ella construye sin saber. Y no dejo de enloquecerme con tantos pájaros volando, y no dejo de morir a cada instante entre las letras, y toco yo también, embelesado, ese violín sangrante, su boca enamorada, su locura de alas, su pantera, ese violín sangrante, aullido quieto, desgarrado, toco su voz marina, su libertad espléndida, su mar, sus ojos de gaviota desesperada. Escribo este poema. Porque me quieren corregir el poema, ¿no? Te pego porque me querés corregir el poema, ¿no? Porque vos te gusta que te peguen. Demasiada ambición. ¿Cuál es? ¿Qué leímos? Yo soy un hombre. ¿Eh? Pues mira qué lindo. Che, me saliste bien, negro, acá, ¿eh? Sí, lindo. Parece una fotografía. Mira. Qué interesante. Después nunca más quise pintar así, ¿eh? No sé por qué. Ah. Con la sombra. ¿Qué? Con la sombra. Con la sombra. Con el rasgo, ¿no? Sí, bueno, pero había que pintarlo. Pues había que pintarlo, claro, pero digo que interesante también la técnica, ¿no? Pero decía de subirlo, no el volumen, de sí, subir el pie. De subir el micrófono. El micro ver, está muy alto. Así. Hola, ahora sí. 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 Pero subir eso. Claro, es que la cara. Eso. Y para que no se tuerza eso, se agache. Sí, claro, sí, para que no se agache, palabra. Pero que es muy alto, es muy fuerte. Para Olga en su 50 cumpleaños. Hace mil años, ¿no? 25. Wow. Un cuarto de siglo. Cuando tenía. ¿Eh? En los 50 años, dice, lo que va a cumplir Alejandra ahora. Sí. Sí. Mira, le cambiamos nombre y se lo hacemos. Y así ahorramos, negra. No creo que le guste. Cuando tenías 20 años te conocí entre millones de mujeres amadas y me quedé contigo. La conocí antes. Siempre tu piel, tus besos, tus suspiros me ofrecían señales de aquellas multitudes. Era tierno besarte, porque al abrir la boca salían en bandadas millones de palabras, todas pidiendo libertad, cálidos amores,
para pequeñas almas desnudas y sedientas. Fuimos, lo reconozco, jóvenes, ágiles, fuertes. Recuerdo aquellas tardes memorables de amor, cuando agarrándote en vilo de las nalgas, te levantaba hasta 50 centímetros de mi corazón. Aquel atardecer que con el tiempo hicimos imborrable entre las cumbres a 7000 metros sobre el nivel del mar, encima de los Andes más altos, de las nieves más altas, te desnudé y me desnudé y la belleza fue infinita. Fuimos sorprendidos por nuestra impotencia. Tan cerca del cielo estabas extasiada y no pudiste abrir las piernas. Tan cerca de vos estaba enloquecido de inmensidad, sin sexo. Y fuimos cóndores entonces, águilas, y ese fue nuestro amor. O aquella noche entre macarras y putas aburridas, te abracé, te metí una pierna entre tus piernas para bailar un tango, y una vuelta y un ocho para atrás como una golondrina en pleno vuelo, puso una sonrisa amable en cada puta, puso un pájaro inocente en cada malandrín. Y cuando, un poco locos, se nos daba por hacer el amor con todo el mundo, alcanzábamos del cuerpo los genios más espléndidos. Nadie se resistía al influjo brutal de nuestros besos. Alquilábamos grandes salones como el de hoy y bebíamos de la misma copa cientos de licores y bailábamos todos al ritmo de tus senos alados. Y yo te amaba porque amarte era amar a todo el universo. Éramos tan hermosos juntos que nos tomábamos del brazo y comiendo mandarinas caminábamos tardes enteras de sol, solo para que los paseantes nos vieran caminar con alegría, para que toda la belleza nuestra fuera compartida. Éramos ágiles. Yo solía volar hasta tu corazón todas las mañanas. Éramos fuertes. Vos me subías encima tuyo y cantabas hasta quedarte sin respiración. Éramos jóvenes, tan jóvenes que llegamos a desear vivir juntos en plena libertad más de 100 años. Después vino la guerra, como en todos los grandes amores, vino la guerra, pero nada, nos agarramos fuerte a los pequeños ángeles que nos habían nacido de tanto estar unidos y volando al unísono, entre las balas, entre los maldecires, volamos sin parar hasta caer rendidos todos juntos en una pequeña ciudad al sur de Europa. Había luz, agua potable, seguridad social. Algo de suerte habíamos tenido. La guerra nos había expulsado de lo más amado, pero habíamos caído en una ciudad civilizada. Después, no fue tampoco para tanto. Al principio nos costaba creer que la civilización podía ignorar los pensamientos más modernos. Algunos días protestamos, pero después aprendimos a hablar de langostinos, del punto de cocción de las judías verdes y fuimos más normales que el viento en primavera. Y nos nacieron hijos en España, desde ahí nuestra tierra. De cualquier manera, siempre vivimos asustados. Para escribir poesías nos escondíamos como cuando al comienzo del amor. Después de tanto ejercitar, salíamos a la calle y parecíamos dos personas normales. Buenos días, ¿qué tal? ¿Qué pasa, macho? Adiós. Después, no voy a decir precisamente hoy, día tan claramente festivo, inolvidable, lo que sufrimos o lo que nos torturaron. Mucho,
Muchos sufrimos y algo nos torturaron. Pero hemos decidido en este día espléndido de tu 50 cumpleaños perdonar, querida Olga, perdonar. Poder amar la vida por sobre todas las desgracias. Amar a nuestros hijos por sobre todos nuestros queridos muertos. Amar a nuestros cuerpos más allá de los interminables fantasmas interiores. Dejar que nuestros cuerpos, ya no tan ágiles, pero ágiles, dejar que nuestros cuerpos, ya no tan fuertes, pero fuertes, dejar que nuestros cuerpos, ya no tan jóvenes, pero jóvenes, dejar a nuestros cuerpos que sin ningún respeto por los años, que sin ningún respeto por los vecinos, que sin ningún respeto por los muertos, querida, hagamos el amor delante de esta maravillosa gente amiga, sí, pegaron un susto, para que puedan entender rápidamente que una mujer a los 50 años, precisamente a los 50 años, gana su libertad, se encuentra con su sexo, adora multitudes, desea con fervor un pedazo de historia. Aquí va entonces a tus 50 años, sencillo, este poema, para nombrarte, Olga, amada mía, obrera del amor, luz naciente de los más grandes febreros, camarada asustada por las revoluciones que con amigos fuertes preparábamos, pensábamos, delante de tus ojos, de tus labios de amante iluminada. Amada Olga, amada por mis más grandes amores, hacían viento con mis versos para llevarte por los aires, para que cada uno tuviera tu alegría, tu manera de entregarte al poema, de darte en el amor. Por todo eso, en tu 50 cumpleaños, aquí van entonces mis más bellos amores. Este trozo de historia con tu nombre, algunos de mis versos. Cuando tenías 20 años, querida Olga, te conocí entre millones de mujeres amadas y me quedé contigo. Siempre tu piel, tus besos, tus suspiros me ofrendan los sabores, los sueños, los encantos, las señales ardientes de aquellas multitudes del amor. ¡Bravo! El poema. ¿Ya lo escribiste? Dice, cumplir 60 años, poeta. A mis hijos, Cecilia, Andrea y Antonio Nicolás. Entiendo no saber de qué. Pero Antonio Nicolás, a ver cómo fue, ¿no? Yo le dije, ponle Miguel, ponete. Cuando nació el y Marta dijo, no. Nombre de familia no, vamos a ponerle Antonio Nicolás. Antonio era uno de mi abuelo y Nicolás era el otro abuelo. Claro, claro. Entiendo no saber nada de qué se trata.
Decaer no es fácil a los 60 años. Para ascender lumínico, pero tampoco. Es una edad detenida en el tiempo, una meseta tendida a gran altura. Alma despojada también de alma. Cuando se cumplen los 60 años, los vientos huracanados del exilio son como el aire fresco de la mañana, nada de oscuridad, recuerdo del dolor. Meseta, digo para decir extensión. Mi vida mediterránea, luz sonora, mar desolado pero abierto al mar, soledad devorada por una libertad. Eso es decir, amigos, eso es amar. A los 60 años se festejan las cosas dejadas, no vividas, ese beso mortal que nunca dimos, la caricia que nunca me alcanzó. A los 60 años voy a festejar el trabajo que aún no he realizado. El grandioso poema que escribiré una tarde de otoño a los 100 años. Las largas caminatas con mi amor hablando del tiempo que no pasa. Nos miraremos y nos amaremos con los ojos en verdad cerrados. Y en esas caricias de oscuridad también tendremos un pasado. Hemos vivido y eso, amigos, está con nosotros. Por eso queremos festejar la luz. La luz incuestionable del futuro. ¿Te imaginas lo que nos imaginamos? Un pedazo de piel a los 80 años, una caricia procaz, un poema brutal en la meseta al cumplir los 100 años. Ya pasó los 80. Por aquí dicen, qué linda gente, qué emocionante este libro. ¿Cómo? Qué linda gente, dice Julia C. ¿Quién? Julia C. ¿Qué dice? Qué linda gente. Dice. Ana María Barleta, qué emocionante este libro. ¿Cómo? Qué emocionante este libro. Carlos Latorre, magnífica lectura, Cruz González. Teresa Poy, maravilloso, Menaza. Carlos Latorre, grande Norma, espectacular tu lectura. Mónica Herrero, genial. Carlos Latorre, hola Amelia, magnífico texto, el del poeta Menaza, Llantos del Exilio. Pino Lorenzo, buenas tardes. Carlos Latorre, hola Clemons, bienvenida. Laura López, gracias. ¿A dónde? ¿A dónde va? ¿Y si París? Laura López, bravo, magnífico. Arelis Juárez, saludos, poetas. Carlos Latorre, excelente el libro del poeta Menaza, Llantos del Exilio. Y más, querido maestro, con esa valla partener que se ha procurado. Y a Cintia, bravo, Menaza, hermoso. Buenas tardes de Ana María Barleta, Teresa Poy, Rosalba Pele, buonasera, cariños, maestro, y Jair Parra. Buenas tardes. Y Mónica vale. Falta el de Norma, camarada. Bueno, faltan los tres finales. Y el de Manuel y... Camarada Molinero, ¿no? No, eso ya está leído. ¿El de Manuel sí. y Fabián, sí? Sí. Sí. ¿Cuántos poemas? Era el de Antonio Nicolás y Cecilia. Solo ¿no? Dos. Ah. De familia. Sí. Qué lindo. ¿Cuántos poemas hay, dices? Sí, bueno, ¿qué se no sé, no sé. Bueno, pero miramos en dos minutos. Tampoco. Para ver la familia numerosa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cumplir 60 años. Plural. A Madrid, a Buenos Aires, a. Tengo serios problemas con la poesía. Siento que no tengo energías para ella.
Gasto todas mis fuerzas por mantener después de los 60 años todo mi cuerpo. Toda la energía, toda, para poder amar el sexo oculto de mis mejores versos. La escondida pasión de los silencios, el verbo que se escapó de la palabra. El mundo quiere para mí a los 60 años, difícil prueba que no habré de cumplir. Comiendo apenas casi nada, verduritas y haciendo el amor una vez cada tanto. Que siga escribiendo a los 60 años una letra que cante toda la pasión. La libertad del mundo, pero a solas, encerrado en una vacía habitación. A mí me piden eso. A mí, que fui plural en el colegio, amaba con la amistad, con la misma intensidad a chicas, muchachos y mayores. Me embelesaban maestras jóvenes, me embelesaban maestras viejas, aunque algún día deba confesar que por dos motivos diferentes. Y así andaba, de fracaso en fracaso, pero desde muy pequeño fui plural. Y fui plural a nivel del instituto. Llegué a ser secretario general de dos agrupaciones enemigas. Plural y abierto con el juego, siempre soy feliz. Cuando gano, soy feliz por mi manera de jugar. Cuando pierdo, soy feliz. Existen seres superiores. Y fui plural en la universidad en 1958. Al llegar, me colgué de una ventana y defendí a los laicos cuando yo en realidad era profundo y religioso. Y fui plural en el amor. De cientos a 5.000 millones amaba con fervor. Quería pan para el amado y pan no había. Ese dolor está en mi piel, mis versos lo atestiguan. Y fui plural con la palabra. Hablé, viento del desierto que cambiara toda, que cambiará toda la arena del lugar sin dejar rastros. Encontrarse con eso que pasó es imposible. Y escribí mis huellas digitales sobre el muro. Asesté un duro golpe al blanco del papel. Hice mármol del aire, bronce de la vida, diamante imperturbable de mi canto. Fui plural hasta conmigo mismo. A veces me vestía diferente, hablaba del amor en otro idioma, besaba su boca como si fuera otro. La acariciaba a veces de una manera distante y alejada, como desconocida. Y hubo noches de fuego y escándalo, donde su cuerpo era totalmente mío. Ni sus arrugas escapaban a mi voracidad, una manía de quedármela toda para mí. Plural hasta el dolor de intercambiar esa mujer de fuego por un frío poema. Y poemas rompí cuando fue necesario para detener el llanto de algún niño, atemperar de la locura su violencia, o amar a esa mujer hasta llegar al fin del todo, para siempre, sin papeles. Bueno. ¿Cuántos hemos leído? ¿Cómo hemos leído? Cumple 60 años, camarada, mi hermana no. Que era más joven, ¿no? Cumplir 60 años, camarada. A mi hermana Norma, camarada. Yo también fui camarada de la vida en la trinchera amable de la amistad y en la trinchera oscura de la muerte. Fui zanja hecha pedazos, quieta hoguera, carne que no sirve para nada, ni el amor, palabra abierta, plena, que no pudo fluir. Fui ese pedazo de adoquín sangrante, un tango que se baila solo en el vivir, las vías del tranvía en la curva mortal.
un beso en el andén del tren perdido, estrellas aparcadas en un lejano ciego, un amor que al morir no existió nunca. Fui camarada de la tierra americana sembrando el porvenir de la palabra, poesía que en el futuro será el amor. Camaradas, todos juntos atados, luchando por las letras del pan, por la agonía en buenas manos. Luchando, camarada, todos juntos por un salario justo, si lo hubiera, un amor recíproco, que no lo hay. Historias que borran la memoria, dejando el cuerpo sin recuerdos, el beso sin sonido de los sueños. Soy de aquí, camarada. Aquí mi vida, aquí todas mis plantas, mis lechugas, las cosas de la tierra en mis amores. Camarada del agua, siembro para ti frutas del tamaño de altas ilusiones, todos juntos venciendo la tristeza. Mago de mí, ato al cuello del mundo el cinturón de ausencias del poema. Camarada del cielo, lloro la soledad. Y también digo tener para los locos, los enfermos del alma, un camarada, bestia de amor descuartizada y sola. Y fui el gran camarada de la noche, del hombre insomne que no duerme y del mundo quiere cambiar el alma. Camarada de la esbelta, mujer acróbata, la que se balancea sin cesar en el amor, cae y alcanza el cenit y no dice palabra. Camarada de la mujer que sin mirada camina sin rumbo de un lado para otro sin poder entender por qué nadie la ama. Camarada del hombre trabajador, hierro para el amor, débil de futuro, alguien que ya perdió lo que no fue. De la mujer trabajadora y su destino, hacer del pan una verdad y del amor un sueño entretejido entre las sombras. Fui camarada de la letra y la piedra, la letra que llega serena a la palabra, piedra perdurable del sexo del amor. Camarada de mí, fui deslumbrando como deslumbran las estrellas fugaces por uno de mis versos que no escribí. Fui camarada ociosa de la muerte, la vigilaba todo el día, pero en los sueños ella podía más. ¡Bravo! ¡Bravo, camarada Norma! Dice Teresa Poli. Cumplir 60 años prisionero. Prisionero soy de una larga condena porque la palabra no otorga libertad. Digo huella y huella se hace carne en mí. Arrugas con el tiempo, dolores del amor. Huella, te digo, y existen los caminos. Huella de mí y al menos en soledad algún sendero. Algo habré conocido, algún paso habré dado al comenzar. Huella del alba anuncia que el sueño terminó, que viene el universo, la mujer y el hombre, que viene el mundo todo para hacer poesía. Y la vida ahí, viene la vida que se terminará. Digo árbol, y el verde forja toda mi realidad, verdea el corazón de las mujeres ancianas, pone en el centro del corazón de mi amada la esmeralda perdida que brilla en el silencio, y cae hasta llegar a su verdad de musgo, verde que se detiene para que el mundo se piense florecido, húmedo, inquietante, verde de amor muriendo sobre la hierba. Digo decir, y a borbotones de cataratas de mundo se hacen plenas las palabras. La mujer que nada en mí veía, al hablar,
vio de pronto solo una luz en mi mirada. Mirada de fiera, selva acorralada de luz. Mujer, decir mujer, abrir ese destino, ennoblecer el llanto, encumbrar el amor, poner gacelas en el andar del caminante, sonidos de agua y pájaros en su cantar. Violín herido subiendo entre tus piernas. Digo violín, amada, digo violín herido, y un aullido espectral hace del alma callada y quieta melodía desesperada. Abre tus ojos al agudo vacío del amor. Digo ferrocarril y viajo sin detenerme nunca, haciendo siempre ruido desde el oriente al sur, y máquinas y obreros y fiestas de vendimias y muertes que su destino nunca encontrarán. Tren del oeste, digo, y crujen las praderas. Una bala de plata atraviesa los ojos de la noche. Un caballo blanco muere de sed en el desierto y la mujer de los rizos dorados muere de amor. Caballos, imaginad, caballos atados a sí mismos, atrapados por la velocidad de liberarse y volar, caer como las piedras de la montaña al río, llegar al fondo de las cosas sin dejar de caer. Digo cerdo, lombriz, serpiente y pájaro, y el sexo se deslumbra de sí mismo. Abre las piernas y habla. Dice del mar cosas como verde azuladas. Se arrastra antes de volar, y cuando se arrastra goza, y cuando vuela, y cuando cae, nácar o plata en su sonrisa, y se arrastra por el dolor y goza de la vida. Y vuela, y se deshace de besos y de luces, sexo del amor, le digo, de la vida viviendo. Poema, libertad, guerra contra el hambre, dulzura del decir, quiero vivir en el deseo. Y digo muerte, y aunque no lo dijera, poeta enmudecido, igual he de morir. Por eso que la palabra nos condena, cuando hablamos al goce y al deseo. Sin libertad, prisionero de la palabra, con la alegría de haber sido hombre, con el alma ya lanzada a los vientos, sin dejar rastros, mi cuerpo morirá. Se llame familia, no hay. ¿Cómo? Un tango que se llame familia, que hable de la familia, no hay. Hay uno que está cantando la comida ahorita. ¿Cantando? No, no sé cómo dice. Ah, papá. Para, entre uno de caña, si oye la voz de la nena, mamá, vamos. Vamos. Mamá te llama. No, papá. Papá, vamos, que mamá te llama. Se llama un boliche. Un boliche. Un boliche como tal. Dime que. ¿Cómo? No, no me sé la letra. Sí, ya yo. Vuelvo vencido a la casita de mi viejo. Cada cosa son recuerdos que se anida en mi memoria. Mis 20 abriles me llevaron lejos, locuras juveniles, la falta de consejo. Habré cambiado totalmente, que el anciano por la voz tan solo me reconoció. No. La hija del viejito guardafaro. Era la hija del viejito guardafaro, la princesita de aquella soledad. Y le decían con amor los pescadores,
era la perna más bonita y más graciosa que guardaba el mar. Era para ella que cantaban los marinos, que surcaban las serenas aguas huérfanos de amor. Era un día capitán de un barco que navegaba a la deriva y sin timón. La vio en el faro radiante de belleza y en su mirada orientó la nave de su corazón. Y la pobre princesita de los mares amó al capitán hasta reventar. Y los pobres pescadores se lamentaban que la perla más bonita el amor se la llevó. Ya no cantan los lobos marinos, de su mano humildes canciones. Y en las noches oscuras sin verme, la luz del faro en sus barcos da. Y recuerdan aquellos ojazos y algunos se ven la mía. La madre está barriendo la pieza y el chico dice, me la veo llorar. Y bueno, pobre mi madre querida, cuánto disgusto le he dado, cuántas veces escondida, llorando siempre perdida, en un rincón la encontraba. Es la madre en este mundo, la única que nos perdona, con sentimiento profundo, sabe amar y nos perdona. El pueblito estaba lleno de personas forasteras, los caudillos desplegaban lo más rudo de su acción, de ganar las elecciones, por la plata, por el voto, por la timba o el facón. En momentos que pasaban, desfilando los contrarios, un paisano gritó viva y a un caudillo mencionó, y los otros respondieron, sepultando sus puñales en el cuerpo valeroso del paisano que cayó. Un viejito lentamente se quitó el sombrero negro, estiró las piernas tibias del paisano que cayó y goteando lagrimones entre dientes murmuró, hace frío, verdad mijo, tapecé con este poncho y pa' siempre llévelo. Es el mismo poncho pampa que en su cuna cuando niño, muchas veces, hijo mío, muchas veces lo cubrió. Y ahora, mijo, voy a ir al camposanto y a la par de su abuelita con su daga y con mis uñas una fosa voy a abrir. Y a su pobre madrecita, y a su pobre madrecita le diré que usted se ha ido, que muy pronto ha de volver. A las 12 de la noche llegó el viejo a su ranchito y con mucho disimulo a su vieja acarició y le dijo tiernamente, su cachorro se ha ido lejos, se arregló con una tropa, le di el poncho y me besó. Ahora vieja, por la duda, como el viaje es algo largo, prendele unas cuantas velas, por si acaso nada más. Arrodíllese y le reza, pa' que Dios no le abandone y suplique por las almas
que precisan luz y paz. ¡Bravo! ¡Qué buena memoria, amenaza! ¿Qué? ¡Qué buena memoria, amenaza! Teresa Poe. Magnífico cada poema, maestro. Bella noche, Rosalba Pele. Manuela Caballo, manda aplausos. Sublime tu lectura, quepa, decía Carlos. ¡Bravo! Julia C. Nancy Urtubia, saludos, Grupo Cero. Vaya tangos tan soberbios y geniales, maestro, dice Carlos Latorre. Y el de la familia, que eran todos actuales. ¿Cómo? Su padre estaba en la cárcel y no era un... Sí. La familia, ah, sí. Uno que el chico le dijo que me quitaste hasta... No, ¿cómo? Me quitaste, lo que más bronca me da es saber si los Tangin... La chica... Tu padre era capitán, dice, no era un soldado ni como vos me golpiste. Chorra, vos. Chorra. No, digo, Tito, si tu viejo levantara la cabeza y te viera luciendo esa pelucita los chanflín, te lo juro, que tiró un pelo a pelo. Te sacaba el berretín y tiene hasta novia con esa figura. La piba es hermosa, bonita y coqueta. El padre un toruga con unos tegobi, que son dos manubrios de motos y Qué divertido. Me gusté pasar la vida color salmón, pero que yo soy pobre como una rata, la campaneo sin lujo color carbón. Si el papusa oí los latidos angustiosos de tu pobre corazón, si entre el humo del ambiente hoy te arrastra la corriente, mañana te quiero ver. Dios mío, no, por favor. Matemos el tango. No se puede. Qué daño le hizo al mundo el tango. Porque es una música popular. Es del pueblo, es de, ¿no? Patrimonio. ¿Cómo? Es patrimonio universal, ¿no? Ahora no sé. Puede ser. Sí, patrimonio de la humanidad, sí. Puede ser, porque le hizo un daño a la humanidad, ¿no? Con esas letras escritas por poetas, no por letristas, invadió el mundo. Me acuerdo de la Fukushima, la japonesa que cantaba tangos. ¿No se acuerda? ¿No te acuerdas? No. Sí, sí. ¿Vos te acordás? Sí. A Japón fue, llevó el tango a Japón. Cantaba el tango en japonés, la loca. Muy trabajadora también, ¿no? Porque después vino Piazzolla y lo hizo música sinfónica el tango. Mira, cantaba con Piazzolla. Mira, la italiana. Tenía trompetas en la orquesta. Y después Canaro, que era un hombre que tenía dinero, tanto que tenía más guita que Canaro, ¿no? Para hablar de una persona rica. ¿Qué? La orquesta de Canaro tenía 60 integrantes. Bueno, bandoneones, no dos, 10. Violines, 20 violines. Era espectacular. Todo con dinero, así. Bueno, tenés más guita que Canaro, boludo. También, si no, como montar sus espectáculos. Eso le prometía a Moisés, que si llegaba a ganar un juego grande, le estropeaba la vida. Porque él dice, yo quiero un teatro, quiero la orquesta. Y deja que eso acierte
un euro millón y vas a ver cómo te compro el teatro, te compro la orquesta y tengo que cantar tres veces por semana. ¡Lucro! Claro. Vos cuidate también, ¿eh? Vos estás para sacar dinero contigo. Bueno, la marquesa me pues todo, ¿eh? Se dice así. ¡La puta del tango! Claro, mirá vos qué. ¿Qué título? ¿Qué título? Menos mal que no me tocó a mí. Porque es una serie. A ver, vení. Vení, vení, baila. Pero baila mal. Cada vez es más lindo, cada vez es mejor. Mejor, ¿no? Baila ahí en ese espacio. Mueve. Mueve el pandeiro, vamos. Que yo no sé bailar mal. A ver. Y así la podemos vender, va a salir. Dale. Cántale algo, tocale algo. Cada vez es más lindo, cada vez se mejora, mejore. Cada vez es más lindo, más lindo, cada vez se mejora, mejore. Dime, filia mía, ¿con quién te querés casar? Me quiero casar con el camisero. El camisero no te, el chorizo en la mano la tiene. Si te pide la fantasía, te mete chorizo, filia mía. Muy bien, Virginia. Gracias, ha aumentado el nivel de salud, pero como está para la venta, ¿eh? Ven, vení, vení. Canta, vení. ¿Yo? No. Sí. Canta, vení. Sí, sí, no, no tengo letra. Arroz con leche. Arroz con leche. Me quiero casar con una señorita de San Nicolás. Que sepa coser, que sepa bordar, que sepa abrir la puerta para ir a jugar. Bueno. ¿Cómo? Hasta luego, la próxima. Alejandrita, ¿dónde estás? En un congreso. ¿Cómo va el congresito? Ya terminó. Está de vuelta. ¿Cómo? Ya terminó el congreso. ¿Está volviendo? Claro. ¿Ah, sí? Es domingo. Qué rápido que termina. Ay, no, es domingo. A mediodía terminó. ¿Cómo? Terminaba el mediodía hoy. A ver. Esta noche para siempre se acabaron mis hazañas. Un chamullo misterioso me acorrala el corazón. Ahí hinchailan los rincones, el rigor de la guadaña. Y hay un algo cerca del catre presintiéndome la dios. Yo quiero morir conmigo, a solas con mi dolor, crucificada a mis penas, como abrazada a un rencor. Nada le debo a la vida, nada le debo al amor, la vida media amargura y el amor, una traición. ¡Alejandrita! ¡Alejandra! Bueno, ¿a qué hora llega? A las 11. ¿A qué hora llega? A las 11. ¿A las 11 de la noche? ¿Qué tarde? ¿Qué? Por la calle. Esa es la buena. Bueno. ¿Qué? Mañana es lunes. El almanaque no bate que es lunes. Que se ha acabado la vida bacana, que se viene a luz una nueva semana, con su mistongo, programa escorchador, rumbeando para el taller, bajo Josefina, que en la milonga ayer
la iba de fina, la reina del salón. Ayer se oyó llamar, del trono se bajó para ir atrás. El lungo pantalón hasta la chata, en traje fulerón y en alpargata. Ayer en el paddock jugaba 100 y 100, hoy va a cargar carbón al dique 3. No, el tango es una gran música popular porque cantó a todo. A todo. Además, no es tan machista porque la mujer en el tango es la madre. Entonces siempre hay un respeto. Aunque la matés, hay un respeto. Bueno, la pasa con respeto. No, está respetando. ¿Con su permiso? Ese que se saca, que llega a la casa y la encuentra con otro y le dice amablemente, negra, cebame un mate. Cuando la otra le va a cebar el mate, la cuchilla con 30 puñaladas. Ese es un tango también. Yo no lo conozco. Se dan unas armadas. Yo conozco un tango que dice, una noche fría y de hastío, ella le dijo, lo que necesitas es una madre. Y el hombre, sin decir palabra, le aceptó 30 puñaladas. Ese es un poema de Menace, sí, de la mujer y yo. ¿Qué? Es un poema de la mujer y yo también. ¿Así? Bueno, tenés ese... Se lo robé, tan, se lo robé. ¿Qué me denuncié? Vos no robaste nunca nada. Por eso es tan chiquita. ¿Pero cómo es? ¿Cómo es? ¿Cuál es el tango? ¿Qué? Es un tango, es un poema de Menaza. ¿Cómo? Ah, sí, pero es un... No la cuchilla por estar con otro. ¿Cómo? Pero también es un tango, ¿no? ¿Qué? ¿Cómo es el tango ese? ¿Qué tango? Ese tango de que le dije lo que necesitas es una madre. ¿Lo que necesitas? Es una madre. Y no me acuerdo, pero ese. Y el tango, buscarlo. Porque no es por infidelidad, sino por el tango, cobarde. No, es me engrupiste bien de bute con el cuento de la tristeza. Yo creí que te morías y te dejaba morado. Pegabas cada suspiro que hasta el papel de la pieza se descolgaba de a poco hasta quedar despegado. Me pediste una ayuda, entonces te di la mano, alquilando un cotorrito en el centro para los dos. A eso de la semana me pediste para sellarlo, después para cortarte el pelo para ir un rato al café. Empezó a escasear el vento, me daba cada marimba que me dejaba de cama con vistas al hospital. Una noche, bien recuerdo, me tiraste con los tarros, que si no los gambeteo estaba lista, lo sé. Decime si yo no he sido para vos como una madre. Decime si me merezco lo que me pensás hacer. Bajó el bacán la cabeza y el tan tauro y tan compadre, besándole los cabellos, lloró como una mujer. Amablemente, ¿no? Dice, 40. La encontró en el bulín y en otros brazos. Sin embargo, canchero y sin cabrearse, le dijo el gavilán, puede rajarse, el hombre no es culpable en estos casos. Al enroscarse solo con la mina, pidió las alpargatas y ya listo, murmuró cual si nada hubiera visto, cebame un par de mates, Catalina. La mina, jaboneada, le hizo caso. Y el varón, saboreándose un buen faso, siguió chamullándole pavadas. Y luego, besuqueándole la frente, con gran tranquilidad y amablemente, le fajó 34 puñaladas. Carlos de la Púa es el autor. ¿Cómo? Carlos de la Púa es el autor. Aquí pone Daniel Melingo. No, sé. No es Carlos.
No, este, cada cantante elige diferentes cantos. Esa era de los cuatro fioritos de así. Curioso. Ah, de tantos cantos. Como para elegir. Gardel trabajaba, ¿eh? ¿Cómo laburaba? Antes del año que se murió, todos los tangos que aparecían lo estrenaba él. Increíble, todos, de cualquier autor, de cualquier músico. Tenía prisa. ¿Qué? Que tenía prisa. Murió joven. Murió joven. Bueno, pero sí, en un avión. Qué horror, ¿eh? Lo mataron. No es que se suicidó. Sí, no, no. Se subió a un avión para viajar y el avión se cayó. Y la familia Menasa también es el de la familia, el de ay, ahora se me ha ido, el de los dos niños que van a la guerra. Era una madre que tenía cinco hijos que cada mañana. Un clarín se oye, peligra la patria, un grito de guerra, los hombres se matan. Y una viejecita de cana muy blanca se quedó tan sola con cinco medallas que por cinco hijos la premió la patria. Qué fuerte, Martín. ¿Cuántas madres habrá así? Esta es la mejor canción del mundo contra la guerra también. Por cinco héroes la premió la patria. Cinco héroes, no dice héroes. No dice cinco hijos, dice cinco héroes. Cinco muertos, cinco muertos. Ya, pero es como irónico también. Cinco en Reyes Emilia mataron a varios comunistas, ¿no? Y después hicieron una canción. Voy Marino Servi, Reverberi Farioli, dovremmo tutti quanti di aver de ora en avanti, voy altri a nuestro fianco per non sentirti solo. Morti di Reggio Emilia, fuggite dalla fosa, fuori a cantar con noi bandiera rosa. ¿Quiere decir? Entiendo. Bandera rosa sí, pero... Bueno, ya lo estoy... ¿Cómo se dice? Fisca el vento, infuria la bufera, carperote, pubis en andar, per conquistare la nostra primavera, tararana. Ese yo movio, la partillano, tú me debes ser feliz, moyo, da partigiano. Tú me debes ser feliz, ser feliz. La submontaña, sotto l'ombra di un bel fiore. Ser feliz, montaña, sotto l'ombra di un bel fiore. E noi che ne faremo? De esta michenere, un sol fallo, y poi le bruceremo. Fui cantante de ópera en Milán. Aquí, Rosalba decía. Estamos en el Tortoni con el recital del Gran Menasa. ¿Cómo? Rosalba dice, estamos en el Tortoni con el recital del Gran Menasa. ¿Tortoni qué es? Es un gran café antiguo de Buenos Aires, donde se lee poesía y se hacen... ¿Y qué te iba a cantar? ¿Qué te iba a cantar? Sí, te lo dije, por la trivialidad. ¿Qué estás pensando en cortijo? Estaba en el Tortoni. Ya no me cree. Me imaginaba una pantalla grande ahí en el café para retransmitir el recital de Menasa en Milán, en el Tortoni. Que fuiste cantante en Milán, estabas diciendo. Cantante de ópera. Cantante de ópera. La ópera que sabés, ¿cómo lo sabés? Quizás el pibito te vio.
Sí, ¿cómo se llamaba este que vino? ¿Cómo se llamaba el amigo que vino? El Abdón Móvil. Cuando estaba, se la era, se lo grataba. Arriba el marito, todo sudado, le saca el dedo, le mete el cazo. ¡La, la, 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 la! Pero basta, la basta. Ustedes buscan mi parte oscura cuando yo soy blanco, como la leche, puro como el alcohol. El alcohol puro. ¿Qué? ¿Qué alcohol? El alcohol puro. Franco no me acuerdo de la piscina. ¿Quién era? Franco Battiato. No, Virginia dice que cómo era el que estuvo en... Domenico Versace, ¿verdad? ¿Qué? No, Franco... Versace. Franco. Sí. ¿Qué? El amigo tuyo Franco, el italiano. Franco Indrácula. Ese. Ese sí. ¿Qué dice? ¿Qué? Él dice no, que es el nombre de la noche. No, que a visitarte, que lo conociste en Milán. No, pero fue Domenico, Domenico Versace. Éramos grandes amigos en Milán. Él y Citante, que eran dos cantantes de ópera, estaban a 200 metros de mi casa y empezaban a cantar. Y yo salía al balcón para recibirlos. Cuando me venían a visitar, todo el barrio se enteraba que me venían a visitar. Después una prostituta que vivían al lado de donde vivía yo, en la pieza de al lado, le robaron un tapado a mi mujer, tapado de nutrias que se usaban ahí en la época. Y entonces yo fui y dije, chicas, yo soy un poeta, por favor me devuelven el tapado de mi mujer, y me devuelven el tapado de mi mujer. Así nada más que con esas palabras. Si me hubiesen ocurrido otras palabras, no me hubiesen devuelto esta palabra. Espera, déjalo, déjalo. ¿Qué pasa? Que no necesitamos... ¿Cuánto queda? 5%. Voy a poner cargador. ¿Qué pasa? Que la retransmisión se está terminando. ¿La? La retransmisión, se termina la batería de aquí. La batería se está terminando. Justo. ¿Ya está? Sí. Y bueno, ya está, ya está. Hasta el domingo. Muy bien. Chao, seguimos el domingo. Buena semana. Adiós, hasta luego. Adiós. Chao, chao.